Ochabe. Yang'o. Naki okore geita iga? Ah, ngoturumboka nare gochia abwo. Eh. Ndore antivirus eh, maatari. Kwani taiyo nyomba? Aya, Nere nkorigire inche. omorigi. Eh, nataka torakwana amang'ana gete iga. Gete iga bono intwe totigarete aiga bono torabanga banga torore naki togokora amang'ana ya okiondo na nyomenda oye. Oh. Namotoma roche achie kobutora emete. Emete mwaonete? Aya, ne chiruma chiarenge tikanya koigwa amang'ana ya ekenyoro, abanto ba ekenyoro babwate amang'ana amange ase orokia ngotebia. Ogotegerera? Aye mwaoneti nerio mwaoneti meke ore ase aye. Egento nkio twaoneti. Gose nekonda aye ekonda aye buna mosomi anache. Omonto naroche tatete atete oborimo boria bwaroche, ngachia korigia emete yane buna ere emenge naende yakinire, nga- ngakana tirete eoni. Omonto nki arasimeke emate emari bono? Ah chisukuma. Sukuma omanyete aria bokendo rore mboro. Aye Sukuma tente chikobwata mari ase. tichigokina. Sukuma nkobwata chire lakini natagete ntebie antivirus, tosimeke amatoke. Aye tinkora rende noro antivirus ndamotebie amang'ana gete, onye ogosuirie egasi. Inche nabo ogontebia, nabo torakonyane. Ayio bono aye etagete abasacha totagete torigereria gose ntonyare gokora egento kerakonye rende rende ekenyoro ake igo. Ogoteba estory ya Okiondo na Nyomenda, igo egento kende akonye Nyomenda gose ndakore ki? Nabo okomokonya lakini bono omanyete baria mwa inche torochi naye kwamosereti? Kiro nonya nonya egesare namosereti. Eh, bono torochi nainche egesare rende tari tori gochi kogamba nere antivirus tochi kogamba nere. Bono naende inwe bono ase eng'encho abagoseire nonya intwe togoseire mobwate chinkoro chire igoro, mokonyara koirana inse motebe ng'a tiga omwana onde akonye, nairwe nonye children's home gose nonye na ase eserekari, yaani rende akonyeke gochia obomoyo. Inwe mo- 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 mo abakungu naende ninwe mogoiterana inwe mweka. Ntoki otogoetana naye. Aye gose oro nkoigwete eng'ombe yachwa ase rogoro aa, inki yabwete egesima ime? Akamori kare. Eng'ombe kobua egesima ng'a inki nkoigwera inki nkokorera. Nkwa nkwachete komotebia pore, emori yoka abwate. Emori onye chionsi kore kwarora mwane inche nonye rituko erimo. Aye lakini omanyete buna Inche omosani. ngende kobarora. Buna eneighbour, tokogenda komotebia pore. Emechie nere tata seito iga emechie nere ogochi na emechie nere otari gochi. Tokogenda mechie yonsi, tokogenda ase eng'encho ngocha mwao iga ng'a ndagende kera ase. Aya lakini riria esuguku abache ase ekero ba- barosetie enyama, Ah, eh, ngwachiete oo? Oye suguku, aye ntare moja yarenge tari suguku. Suguku obe na inywere Tarehe esuguku moja. kwarenge oo, tarehe moja. Tarehe moja esuguku, yaani ebinto omanyete ime chisere, omonto nare mogokwana riria rimo omwaka, mwakanya naende engaki ende bono eng'ombe onye yakure onye na omwana okwe egesima kibaga nagende. Eh mbuya aye. Bono tiga barusie torosie ontune. Okamomboyia, antivirus ndoche are. Tiga ngende morore, toragamba motebi gose yaani nigo gose ngokora are kwende, naancherane tokore ebinto ebi yaani tokonye omwana oywo, twerusie omanyete iga ebinto bimosambe buna sigara buna goteba nkogenda are, amanyinga aywo agocha amaboko aito. Naende ninwe togokonya kwanza. Lakini karatiga ngosoro, naki naki kababa ekoirete. Ah, intwe tata nainwe mobwate, Yaya naki kababa bono ekoirete. buna oroche iga ande iga nimbwate kababa. Otamanyeti nobekire kababa. Ng'o otamanyeti nobekire kababa. Yaani antivirus tachieti gokiri. Akiri ase ki? Inche buna mokaye gose inche abanto batebie amang'ana kwanza. Aye gochabera ebinto ebi togokwana naye. Aye ntokwana naki nakobuna Omanyete nonye ki? omonto araete isiko omorogi, ntabekeri kababa amanye gocha ambekere oborogi ande imani. Inche timbekeri kende gionsi. Riria Nyasaye gaki ase achiete mwabo baba mwabo antivirus goaka kababa. Ah, keri getiga keri inche kere under control bono. Igo Lakini gaki buna yakorire. more iga, buna more iga nabo mocha mwatonchokera iga. Yaya, yaya, oyo oyo ngesare, Tiga oyo ngesare tiga ngotebi. aki gaki korwa omogondo bwere nabo mwasareti Aya ime. tiga ngotebi, inwe mpaka Abakungu yaani, omonto momenyete nere iga mokirete mokagete ng'a nere omonto omuya, nonya naye nabo ebinto ebi mokare gokora. Inche yaya tiga Nabo ngotebi. mokare gokora aya. Inche, inche menyerete, roche amapenzi aria ekeene. Kumbe mbwa Na Nyasaye igo. Okiondo kumbe nomong'aini tokonya komoblame bosa. Ase ah okiondo Tatageti kiano mokungu, okiondo. omokungu noeng'iti embe otaegeni. Oyio ngese esare neng'iti embe. Noroche inche egento napimire bono egochakera rero, omogaka onde bwensi, omwororo ase omokungu oye, gento nkero. Gesare, gesare Obwororo ne bwa enyambu, gesare abwate esaidi eye abwate esaidi eye. Omanyete ekero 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 egento buna santeti na nanyo nanyorete gesare, kaboreti kababa, omanyete nkaondoka sana gesare Aye. gesare ase abanto bonsi. Aya tiga aye amang'ana aye tiga abe ng'a naki, naye mosoro ngotirinde naro naende nimanyete buna nkonya gokora aya. Onye ti nimanyete aye, omanyete neba ng'a na esumu okoegwa nonya na amabere naro oraegwe egento eki kiaba buya, igo inche mbuya nde nindabete. Lakini Otae- tiga tiga nantebie egento ekemo aye inche nomanyete gose nkobisa nde esiri, Eh. nki okorerete antivirus? Antivirus ere omanyete antivirus abwate esauti yane, ngochi gokwana iga antivirus onyegera. Inki Alafu inche inki omanyete gekogera ayio oboete bono? Bosa igo amanyete aroche ng'a nonde omotindi ndamoite, bosa lakini imagine ogokwana iga nario egasi erakore. Inche gento ki ntokonyora gingotumia Aye rioka. tinkwegena, tinkogotebi Nyasaye, ndeke- alafu ngotebie egento ekenene, afadhali inche natebete korwa nyuma yane iga, afadhali nywomu na omosacha ong'anchete kuliko Oyo nywomu nobwanchani. igo ngotebie, kobua nywomu na omosacha ang'anchete. Oria Oh. oria ng'anchete ngochia goteseka, Oria torochi? ogwanchete, Oria ong'anchete, agokora kende gionsi. agokora kende gionsi ya Lakini iga- tiga nkoborie aye buya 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 pi, oboene na obwanchani boka. Ke Nyasaye mori ngotiana, inche tindi gotumia akababa. Aye tiga ngotebie Omanyete tiga ase eng'encho, ngoi ngoikere inche ngoikere enchera, kababe eye eonchoke, erang'onchokera rende, yaya Aye tiga inche ngotebie ekeene inche omanyete tinku tinyweti gento keria. Tiga. tonyweti? Eh. Ah eh ng'aki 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 ore omwanchi. Obe antivirus na emete ime omanyete emete Bono maate natagete aria. korora oro antivirus lakini bono ntogokora ekwerere, nabo okonya nkora totomora gose totige. Noare roche noare roche namonto mache kobutora emete maate aria. Nere nachire korora iga, naumera mokaye, nateba torakwana ake. Ninche ngosoka nare iga. Gose omosani ogo, omosani ogo kare taibo tindakora bogoso kogamba na omosani ogo, gose abasani bago nkobatreat buya buna otagete. Aye osoro. Eeh, ntebie aye. Naye kerigese nare koria. Kwanyorire, pole nasuka ake igo tinde na na anga nagotebia aroro lakini pole. Omanyete okorasuka bosa igo, yaani ogosuka ng'a tiga ekambeo kang'ake nanyora. Kwaribotie ekero ogosoka, nachire gosoa nyomba ntete korosia lunch. Ntete Ebinto korosia. omanyete naye kware gosibia rero. Obe ninche? Ee. Gaki pole nebire gaki. Bono ase eng'encho bono nakorire amagoso, tiga nsibi naende nduke aye, tokumia. Mara Gose kaba ne rende ribisi riao, okwayerera. mara kaba ne ribisi riao. Mambia gocha gose. Toende rende gaki onye gwanterera Naende inche omanyete naye noe sibi. mache tarenge oro, timanyeti okorenda roche omanye gocha osibe ebinto ebi kare narosire. Sawa ogonchiesa. Yaya. Tori gochi kobogori mache aye. Naye okoenda. Tori kobogori mache. Naye okoenda. Nkoigwa buya ekero tore naye. Inche nkoenda kobogori. Nomanyete ningwanchete. Sawa. Sawa togende aye mbogorie amache, nsibie ebinto, to- toruge, tokoruga naye gose nkoruga inche bieka? Aa, naye okoruga, narosire osoro. Gaki aro Bochaberi. kwarosire pole nonye bono. Enchara yandi. Aye tigana noyo bono tiga Osoro togende aye. arosire Tigana noyo. tori. Aye Bochaberi, tigana buya bono aye. Mbuya aye. Gaki eh. Moike buya. Aya ntwaire ase kagocha bote ninche morigire rituko Sawa sawa. Gaki Yeso ojore igoro, gaki nakure, ndorosire anche. Amache arire nu etari kababe akorete egasi osoro gesari tochi tore ase mogoika, ase nare gochia.